его нету багажника. Онда меня оштрафуйте, да, техпаспорт, документ, бери. Менде аптечка жок, жігіттер. Я серьезно говорю, вот. Жоқ, бұл енді, бұда мысалға нанмай қойып, бұда багажник болу керек деп өзінде, кейін мотоцикл болады өзінде, багажник сонда салынып тұру керек. Ал сізде ондай жоқ қой бұл қазір. Мені білесің ғой, мен заңға бағынатын адам. Мына техпаспорт, тош. Мына, тош. Алсаң страховка. Жоқ, ол тұра берсін, мына техпаспортын көрші. А, техпаспорт бар ғой, иә. Қазір правамды беремін, права қалтада жатыр. Онда маған хаттама не қып беріңдер? Аптечка жоқ деп енді қайтем мен аварийкім жоқ огнетушителім жоқ хотя бы бір аптечка болса да ол да не ғой протокол ғой болмаса сендердің үстеріңізден жазамын қазір 102 шақырып тіркеп бәрін қағып алу следственный оперативный группа шақырып поворот жанып тұр ғой иә иә болды өшті